Agoy, si Pare Ariel Madene. Wala pa, napaisa. Wala pa. Napaisa. Ariel din na po. Ang second category is Enduro. Expert Enduro. Tiara Ngabog. First place, murag sa auto, ikatulo, Ariel Dinapo, ikapat, Hongkoy Catalan, ikalima, Ibon Atis, ikaunom, Johnson Dinapo from Louis Racing Team, ikaunom, Ibundas from Louis Racing Team Gihapon, ikapito, wajud ko kaila ra ba? Number letan awa o makita ka mo partner. Ikasiyam, Boss Jimly no Ata Ferminto, ang rider nga mapayat ito ay pag-abot. Okay, palihog ko Kagawad Michael. Di pagita ka diri sa lamisa, basin makaanhi ka diri. Kagawad Michael Salvador. Don, palihon ka sa lamisa. Wala na daw sticker ko. Okay ra? Wala na yung sticker. Press. Okay na. Papanong na rin. Wala na daw gilista, press. Again, prepare na tayo ang kids category no, sa mga amahain. Please prepare yung mga kabataan. Boy, pila na lang kalap. We have 3 laps. Volkswagen, BMW of Inubaran to Barangay Captain, and RS2 Volkswagen to our kasundaluhan. Thank you so much mga sir. I would like to thank our minor sponsors, Rich Convenience Store, Yardangan Derdot, Elizabeth Forest, Pintan, going for Tumapon. Number 15, murag from Jimenez, Manhino ni. Ikaduha, Doydoy Pipito from Randing Nala. Ikatulo, oy, Dungkoy Katalan. Grabe si Doydoy. Dungkoy. Ikalima ganina, karon ikatulo na. Mura man ni si Dungkoy ang nagtawag. Ang imong baktin karon pagkaugma, baboy na. Ikaapat, Ibon Atis from Maranding Gihapon. Grabiha. Nabiha gini taga Maranding di makaya goy tuba. Ikaapat, Ibundas from Louis Racing Team, Osamis. Ikalima, CRF. Oy. Flagman kaya na technical. Na technical ang third place kanina. Johnson din na po. White flag, last and final lap. Tertera ba yung doula? Last and final lap. White flag. Ang kasunod, Doydoy Pipito. Ikatulo, Dungkoy Katalan. Ikaapat, Perting Layua. Ala, natumba. Okay. Na-technical yun. Murag, maapisan pag yung Dungkoy. Murag. Murag, maapisan pa ning Dungkoy. Awa na, pitin na pong Layua. Perting Kusugal gina. Grabe ha, gipawili.
Kasayang sa scorer. Number 1 na ginunta. Oy, doon lang kay ang third sa second. Agoy, si Catalan. Doon lang kay si Catalan. Agoy, nabiyaan ako. Hoy, natumba. Ayaw. Agoy, agoy, sa mga natumba diha. Oh, flagman. Palihog ko ha, flagman. Murag na ina to. Duela, flagman. Raise your yellow flag. Grabihan ang pag-English yung may di ay. Palihog ko, flagman. Agoy, nawalas. Otra. Diara, doy. First place, in the respect. Doy. Doy, pipito. Second. Agoy, happy. Yun, kapuha ni Doy. Second place, number 15. Ikapulo, Doy. Congrats, Doy Pipito, papap Dol! Papap! No,